order włosa. Tuždana! Kaj oceš? Tuždana! Prasa! Tu už mają všetci stále porozporané a my furt nic. Prasa! Za chvíle večma! Tuždana! Za chvíle slunko zruče! Ana! Kaj oceš? Kaj oceš? Tož jak, Kajloce? Když polečala do domu podívat se, čiže kury zavřela. No i co? Zavřela žeš? Mětek přece mimo mykáčky. Všecko hudy pčeli? No nic. Půjď do prostředka. Tuže Mětek, co tomu robič? Noge se tam čišneč? Přece to je taky malé. To je tak malé robiu? Nepozno, že to je ten obal na ten stan? Jakož je to tež rozkvodo. Čuješ, jak se mu bojuje? Čuješ, už je su rozkvodu. Čuješ, on už se su postaví. Jo, já to znu. Ani Zana, tegaj do prostředka. No tuž Mětek, já ti povím, Ježek tak unavěno, že jak jo se legnem, tak jo určitě okamžitě usne. To jen se nebudu taky jistý. Teraz se šiukotem. 1, 2, 3. Ty a Mětek, co się robi? Jo, jak z toho kupě plus minus zapojím. 1, 2. Mětek, možná teda i lepší, že tego światła nie ma. 1. Počkej, že mě tu tak rada o to vedle tebě. Co jak bych se sundala? Tuhleto. Tada! Začumíš, co? No Mětek, tož mě teraz překvap. Je nadarmo, že kožiju 9 roků na Kanade. Jedyč, nevěď, to rychlo. Já mám tam vždycky autobusem ježdil. Ty a Mětek, Ježek tam tež autobusem ježdila, ale tebě Ježek se nikdy nevšimla. Já budu šedil vždycky za volantem. No nic, Dana. Když to ještě muže ještě vydržet. Jutro se aj okumpěť, bo už kafe dítě štuč. Teraz bych na dovolence. Ještě když to vydrž. No nic. Jo, s Gašinu. S Gašinu? Dobrá baterka. To jak už tak mluvíš, Měčku. Dobrá noc. Dobrá. Ty je zajímavé. Všetci kolem nás už spí.
Jiny my, jak ty dwie gwiazdeczki na niebie, my sobie tak blisko, a furt tak daleko od siebie, jak Pirych a Sałajka. Jeśli normalne do prasa? Mało tu placu moż? Czekaj, na pole przyjdź, jak ci je ciepło, a wezmij swoje racze, bo tu jest smrodu jak cyk. Naczumnica i kapkę luftu z tej karimatki, bo aj z pysku ci je czuć. Furt mi do kuciąż? Co ten randał szasła? Co się z tobą robi? Spamiętaj się, chłopie. Cicho. Cicho. Cichutko. Mietek! Mietek, słyszysz? Co mu słyszeć, jak ty furiościsz? Kumora mamy we stanu. Ludzie złoci, kumor w lesie. Dana ty się fakt strzelono. Tu oddaj, smyreczki rosną, jedziesz se, nie ścima frasa. Kumor w lesie. Jeden taki mały kumorek. Proszę. Zaś, będę pisać w telewizji, Dana widziała kumora. Ejże Boże, kumor zdechnie. Ty się fakt strzelono. Zaś, bez tak, kuli tebie, wygłoszą nozowy staw. A zaś będę klastać w piwnicach w Boćmie. Ty tu do mnie hucisz, a hucisz? A ta bestia ja tu loce i loce. Ja cię pytuj. Zrób z nim coś. A co on z tym zrobić? Jeśli chwilę ciebie posłuchać, tak se sum rozleci proci ściany. Co? Czy chwilę jak ciebie posłuchać, tak se sum wlotkuj. Mietek. Mietek, pytum cię. Pyty. Zrób z nim coś. Mietek. Nie ma tego kumora. Zrobił żeś co? Ja butny się wsunął. Kumor, to już nie rozdycha. Może być rok, że chcę ponożki nie seły. Mietek, co ty tu masz taką dziurę na tych kopycach? Sudowej to, ja ci to zasieję. Dalej, żeś ty normalno! Boćmie chcesz sić? Czekali za nie, nawleczesz biegłe. Przed co byś mi przyświecił tą baterką mi? Mało się ci ręce czepią? Popielniki jak wielki nosić? Ty zgaśnie jej to. Ja w tych ponożkach idę od samego początku. A jak w niedzielę prawimy na futbalu, Mannschaft, który wygrał, ten se je mini. Tak jak już tak mówisz, nie tak. Idziemy spać. Dobranoc. Nie chcę ci cosika pięknego śnić. Się tam o mnie. Ty, a Mietek, pokielżeś nie ustał. A on jeszcze jeden taką wie, co byś ci chciała powiedzieć. Jeden taką wylądowała. Mietek, przestań ty mi do ucha kropać. Mietek. Mieciu. Miecisław. Spisz?
tu všetky šachty sú zaloté. No więc ležím ku tebě plecami. Bezpečně ti od tej šťany odbiju. Furbe, Joštěč. Furbe, co si ty mi bantami mleč. To je zač noc. A mě tak... O, už začínáš? Přestaň furt s těmi komplimentami. Víš, my se nedávno poznali, však víš, na té Moravě, na tom zájezdu. Chceš? Jdu zájezd. Když viděla, že mu čuji vypítat, tak potom lako nabalila. Tím viným a potom tomu knajpům. A mě tak, co ty, že jedíš na mě taky? Přece víš, že ty, že je to nejlepší, co mě na světě mohlo potkat. Ty pro mě takovou věc, kterou 2 razy nechceš potkat. A ty jsi prostý. Ty, a pamětuješ se? Pamětuješ se, jak mi... No, pamětuješ se, jak mi... Ty paměcej se, ty odniš tu do kraja, dej mi pokoj a spej už. Začnu lebenaš víno a se zač noc. No, Jdi už pod tom deke a spej. pod co? Mě tak po blešku tebě. Do diabła! Kogo tu zažije? Jsi ty pist! Ludzie chcą spać! I Dana uszła też spać! Być cicho! Czemu na nie uszy? Ty idź! Co? Przecież się chłopni? Na więcej już se nogi kremem namazała? A ja też se chcę spocznić, wyspać, legnić, a nie tu furtkasika po nocach chodzić. Pytam się cię, jeżeś chłop, idź ty, idź. Tak jo ide, a že se takovou misku zrobila na noc. Idź. Do frasa Dana! Jeżeś ty normalnie? Ja mam całe nogi własne od tego twojego kremu. To nie czujesz, że to są twoje raciani? Moje? No, właśnie chcesz pluć. Co się chce? A ty się taki nierdoliła. Tak długo? Jeżeś ty normalnie? Drugą tak samo. A już ci kapeczkę pomazała. Kapkę? Wszakże namazany jak radiator giliotkowy więcej zagrzał. Ty, jakby gazda w opnym jabłkę na wiosnę mazał. Dana, ty się fakt strzelono. To jakbyś rynku po okorach jeździła, to se też będziesz myśleć, to są swoje racie? O, rasa. No tyś, Miedek, ty twoje są takie ragate, że sobie myślała, że to są jak wczeczak. Naposledy marnisz pieniądze za jakieś kremy. Idź. Ściani i drole nie przyniesym.
idź precz. Chłopie, już się chcę mnie spytać, bo się łoto usnę łowia. Nie wiesz, kto tu po nocy chodzi? I nogi kremy mazie? Ty się już tu z tobą robisz! I oto chłopie spod sławik nie mogę dostać. Ale jak się prawi, to mazie styny jazie. Ale nie mam teraz od tego aj masne. Całe majca. Co mam robić? Randa, ty trzeba ścigać! Gdzie mamy waszą babę? Jak drobę randa pryskocie. Aby trową mnie zarosła! Co mi tu ścigasz, kur? Chłopie złoty, no z tymi wajcami to se musisz jak szka pomysłu. Iczkaj do potoka, umyj se to, a zaś jak kiedy będziesz siedzieć w ognia, tak przyłoś nogami jak cię nikt nie pomaże. No, to ci dziękuję za piękną radę. Idź tu stawa. A nie chwastaj furteś, bo alkohol to jest trucina. To jak hipoteka. Unym radość, ale spłacanie drugi. Tak na to się robię popocenie, chłopie. Przekręcą mnie. Tak, jeden łyczek. Mam tu dobranoc. Stój! Gdzieś tam miał być jeden łyczek, gdzieś mi to całe wypijesz. Co to jest? Peranda. Tak ci dziękuję. Dobre, ale mazę już tu stała. Poczekaj. Ja, dobranoc. Idź. Ale ukoś mi, co to możesz się tym dystanie pokoś? Chłopie, tam jest zima, tam jest zawzięte. Inwentura. Maruj. Ukoś. No, chłopie, ty się teraz moś. Szarpowych jak pies buty. Tam jest zima na szarpani. To już moje lepszy za sebą. Maruj tu stała. Idź. Widzim, żeś to nie pochopił. Szmaruj tu stela. Je tam ci oko świnia. Zmory mi, a puści ją na tebie. Szmaruj tu stela. Nie był ten strój. Że to go lakiełzianiem. Ty się go stranie nie wezmą. Się na maszkę. Jeszcze tu flaszkę nie chodzę. Nie. Tak, Dana. Zrobił, że jako żeś chciała. Co? Tak czemu ty mnie budzisz? Teraz jak usnęła. Po kiego żeś wychodził z tego stanu? Kto cię odtopytał? Czemu ty żeś tam szedł z tego stanu? Jakbyś cię nie u ślubu zabił, to bym był na swobodzie. Czemu nie o tym przemyślał? To trzeba było zrobić. Mietek, przestań już wspominać. Gasimy to światło, a idziemy spać. Dobranoc, wieczór. Czy ja nie prawie dobranoc? No zawsze będę czuć. Tuż A? Uzacino, co Dana, tsunami idzie? Wolejśmy? Mietek, tu jak sika twardo. Ja się czuję,
stała. A jakich zaś glajzach? Ma też mość ksiwu. Wy cicho, zaczęła winno. A co ty wiesz o mojej kwaterze? Mój jeden, przesuniemy ten stan. Teraz? Ja teraz. Słuko mela, które kotarzamy furcosika. Niech to słoneczko będzie. Pój, przesuniemy ten stan. Idziesz? Co tam robisz? Buty na zulu. No pój. Całe masne. Nie ci się w ten żabiniec! Zaś weź na rowacie, tam jest mokro! Dupuj! Dużek teraz chcą! Tara, legnij do tego postrzotka. Pij po cichu, a ty już ten pysk. Szmano. No. Też gdybyś fur nie wykurała, tak nas ten cugu zawezie na tą sałajkę.